Ҫӗмӗрле хулинче пиллӗкмӗш ҫул республикӑри ача-пӑча футбол турнирӗ иртет. Кӑҫал вӑл ҫӗршыв шайне ҫеҫ мар, тӳрех тӗнче шайне тухнӑ. Чулхула, Йошкар-Ола, Пенза, Альметьевск хулисенчен командӑсем килнӗ. Алжирти ҫамрӑк футболистсем те тупӑшӑва хутшӑнма чӗнсен инҫе ҫула кӗскетсе ҫитнӗ. Ҫӗмӗрлери Труд стадионра 3 кун ача сасси татӑлмарӗ. Кунта Валентин Кутырев тренера асӑнса пиллӗкмӗш хут ача-пӑча футбол турнирӗ иртрӗ. 2005 ҫулта ҫуралнӑ ачасене гол кӗртме тренерӑн ывӑлӗпе хӗрӗ хавхалантарчӗҫ. Хальхинче мечӗк хӑваласси тата та хӗрӳрех иртесси регистраци вӑхӑтӗнчех палӑрчӗ. Кӑҫал Алжир Республикинчен «Оазис» ҫамрӑк таланчӗсем ушкӑн вӑййа хутшӑнчӗ. Кирек мӗнле тупӑшура та ҫӗнтерӳҫӗсем пур. Альметьевскри «Алнас» ушкӑн чи нумай гол кӗртекен пулчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Ҫӗмӗрлесемпе Пензӑран ҫитнӗ ачасем пайларӗҫ. Ют ҫӗршыври хӑнасем те парнесӗр юлмарӗҫ. Чи лайӑх хапха сыхлакан Алжирти Баали Туфик пулчӗ. Тинӗс леш енчен ҫитнӗ хӑнасем футбол вӑййи хыҫҫӑн Чӑваш Ен тӗп хулинче пулчӗҫ. Нумай ҫӗре ҫитсе асӑнмалӑх сӑнӳкерттерчӗҫ вӗсем. Хӑнасем Атӑл хӗрри килӗшнине палӑртрӗҫ. Чӑваш халӑх тумӗ тыткӑнланине те пытармарӗҫ. Ҫи-пуҫа тӑхӑнса та пӑхрӗҫ вӗсем. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫитес ҫул ака уйӑхӗнче Ҫӗмӗрлери ҫамрӑк футболистсем Алжирти ача-пӑча футбол фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ ӑсталӑха туптама тата туслӑха ҫирӗплетме май парать.